Ka nunnak nih a thar in na van hmuh i kaa lawm ngai i hi bantukin zum hmang in Pathian bia hawikomhnak a kan ngeihtertu Jehovah kan Pathian lawnglawng nih sunparnak a dih umnak in co ko seh. Tuzing ah hin nan sinah ka um khawh caah hin lawmhnak tampi ka nei i Pathian nih ka cungah a khinhmi rian a bia cawnpiak khawhnak caanṭha zong ka hmuh caah hin a hlei khun in kaa lawm i tuzing ah hin zohpi kan duhmi hna cu A nungmi zumtu timi hngalh khawhnak phunthum phundang in a tlang ka tar ahcun a palh kho lomi tahnak phunthum ti lai i mah hi cauk hi ka rak ṭial i hi ka ṭialmi ca Tahnak phunthum timi kha a si. Zumtu kan sinak ah hin zumtu taktak a si maw si lo, asiloah a hrin ṭhanmi zumtu a si maw si lo, asiloah a nungmi zumtu a si maw si lo ti hi minung le minung kan i tah tikah hin a hmaan caan a um nain a palh caan a tam deuh. Zeiruangah tiah cun minung nih cun lenglei kan cawlcanghnak a lang khomi lawng hi tahnak ah kan hman i A lang kho lomi kan chunglei nunnak taktak hi minung nih kan i hmu kho lo. Cu ruangah cun kan i tahnak hi a hmaan caan a um nain a palh caan a tam deuh i sihmanhsehlaw a palh kho lomi tahnak phunthum tiah ka timi cu Baibal nih hin zumtu taktak a si maw si lo, asiloah a hrin ṭhanmi zumtu a si maw si lo. A pathumnak ah a nungmi zumtu a si maw si lo ti hi tahnak phunthum a nei i cu Baibal nih a tahnak phunthum cu a palh kho bak lomi tahnak si ti kha a si. Cuticun zumtu timi hi Thlarau lei in a thih lio ah nuntermi a si ti kha Baibal nih a chim i cu Baibal ca cu Efesa dal hnih kha Lai Baibal thiang in ka van rel lai i na zoh duh ve, na hmuh duh ve ahcun rak zoh hmanh law Efesa dal hnih Caang linak in caang nganak tiang kha ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Khamh nan sinak cu Pathian vel thawngin a si. Hika ah hin a biapi ngaimi biafang kan chinchiah awk a simi cu thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah a kan nunter. Thih ko lio i nuntermi kan si. Cucu zumtu timi, hrinṭhan timi cu a si. Hrinṭhan timi cu khamhnak thawngṭha biatakmi nih a hna nih a theih i a thinlung i a zumh tikah Thiang Thlarau kha cu zumtu chungah cun a lut i zumtu thlarau he an van i ton bak kha hrin ṭhan timi cu a si i kha Thiang Thlarau le zumtu thlarau an van i ton bak kha thlarau lei in a thimi minung kha thlarau lei ah nunter a si tinak cu a si. Cucu a nungmi zumtu nihin ah Mirang holh in living churches ti hna ah an hei ti i a nungmi Khrihfabu hna tinak kha si ko i living churches khakha cu Khrihfabu pumpi ah khan a van khumh i cu Khrihfabu chungah cun pumpak in a nungmi an um lai i a nung lomi zong an um kho ṭhiamṭhiam. Asinain tuzing ah biapi bik in kan ruah dingmi cu pumpak zumtu hi a nungmi zumtu a si maw si lo timi hi hngalh khawhnak a palh kho lomi tahnak pathum a um. Cucu tluang tlat te si i ka van chim hmanh lai i pakhatnak cu a nungmi cu thaw a chuah lai. Pahnihnak cu a nungmi cu rawl a ei lai. Pathumnak cu a nungmi cu a cawlcang lai. Mah cucu a palh kho bak lomi tahnak phun thum cu si. Tute ka van chimmi kha taksa len ka van chimmi kha a si kan teifian khawhnak hnga. Taksa in a nungmi paoh cu a hnar in thaw a chuah lengmang ko lai. A thi kan timi hi thaw an chuah lo hnu lawnglawng ah a thi ti cu si. Cucu a nungmi cu thaw a chuah lai. Cucu a palh kho bak lomi tahnak. A pahnihnak cu a nungmi cu rawl ei lai. Kan sa nun ruangah zing chun zan nikhat ah tlawm bik voi thum rawl kan ei. A nungmi cu rawl ei lai. Cu a palh kho bak lomi tahnak si. Cun pathumnak ah cun a nungmi cu a cawlcang lai. Mah kha ka zeiti lei hmanh in el khawh loin a palh kho lomi tahnak phun thum cu si. Cucu thlarau lei nunnak ah khan Baibal nih a chimmi kan hun zoh lai i atu nai kan relmi Baibal kha philh hlah usih law Efesa dal nih caang li in caang nga. Thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah a kan nunter kha. A thimi cu nuntertu a herh bak ti kha. Biangaitu hna lakah khan bia kan hal duhmi hna pakhat a um i Jesuh kha kum thum le cheu hrawng Kanaan ram tung le vang a rak ṭol i pennak thawngṭha bia a chim lio ah khan mithi zeizat dah a thawhter tiah nan thei maw? A teitu nan um maw? Nan theih zat van ka let hnik u. Ha? Nan thei lo hlah maw? Nan theih rua lo ti. Oh, a si. Nan theih lo a si ahcun khakha theih har zong a si lo i theih ai timmi caah cun theih fawi te a si. Cucu zeidah a si ti ahcun Jesuh nih vawleicung i kum thum le cheu hrawng pumsa i a nun lio i Kanaan ram tung le vang ṭol in pennak thawngṭha a chim lio ah khan mithi pathum a thawhternak kong kha Baibal nih record a tuah. Mah khakha philh hrimhrim lo dingmi thil pakhat si. pathum record a tuah bak Bible nih. Cucu aho le ho le ho dah an si tiah cun a pakhatnak cu Nain khua, mah hi Nain khua timi hi Galilee tidil thlanglei kam te ah a si. Cuka khua i nuhmei nu fa neihchun le fapa neihchun fa dang zong a nei lo, fapa neihchun, fa neihchun zong a si. Mah kha a thimi kha a hmaisa bik ah Jesuh nih a thawhtermi cu si. Cun a pahnihnak cu Jairu fanu kum 12 nute mah khakha a pahnihnak ah a thawhtermi si. Cun a pathumnak ah Jesuh nih a thawhtermi cu a min zong Baibal nih fiang tein a chim i a min cu Lazaruh. Bethany khua i Mary le Martha i an ṭapa Lazaruh kha a si. Kha chinchiah u law philh ti hlah u law. Chinchiah zong a har lo. Chinchiah nan duh ahcun zeitik hmanh nan philh ti lai lo. Jesuh nih vawlei cung a nun lio ah thihnak in a thawhtermi kha minung pathum lawnglawng an si ti kha mah kha kha chinchiah awk a tlakmi si. Mah kha hna pathum lakah a pakhatnak kha tuzing ah kan zoh dingmi cu si. Nan Baibal kha nan ngeih si le rak kau cio law Luka thawngṭha dal sarihnak Luka thawngṭha dal sarihnak caang 11nak in kan rel lai i ṭha tein a bia rak ngai u law. A thaizing ah Jesuh cu Nain an timi khua ah a kal. A zultu hna le mi tampi nih khan an zulh. Khua hauka an hei phak ah khin ruak vui awk i a kalmi mirun kha an hung chuak ve. Hika ah hin van i din ta u sih law, Jesuh cu Nain khua ah a kal i a zultu 12 le midang mi tampi nih an zulh. Mah hi khuazei in dah an chuak kan ti si ahcun an chuahtakmi khua hi Kapernaum khua a si. Kapernaum khua hi Galilee tidil cunglei a kamte a ummi khua si i mah khaka ah khan Rom ralbawipa sinum kha Jesuh nih a damter. A thi nikmi kha a damter. Cu ruangah cun cu thil an hmutu vialte nih khan an khuaruah a har i Jesuh cu mi sawhsawh a si lo ti kha an theih i cuticun cu Kapernaum khua an van chuahtak i Nain khua i kal an timh ah hin mi tampi nih an zul ti a tinak cu si. Cuticun an kal i Kapernaum khua in Nain khua hi meng 18 a si i meng 18 cu nikhat lamkal bak si ko. Cuticun Kapernaum in an chuak i Nain khua an luh hi zanlei sang a si cang ti kha philh hlah u sih law. Zanlei nazi 4 hrawng hrang khi a si cang lai cu. Cuka ah cun khua hauka an phan i cu tikah cu hauka ah cun mibu pahnih an i tong. Zei mibu dah an si tiah cun mibu pakhat cu Jesuh a zultu mibu. Mibu pahnihnak cu Nain khua in ruak thah dingah a rami mibu khakha hauka ah an i tong ti kha atu kan relmi ah a umtuning kan mitthlam zong i kan cuanh khawh dingmi cu si. Le cuticun ka man rel ṭi lai i a thimi pa cu nuhmei nu fapa a si i amah lawnglawng te amah lawngte cu a fa a si kha van ruat u law fapa ngeihchun zong a si fa ngeihchun zong a si mu nuhmei nu fa fapa kha nuhmei nih khan fa dang zong a nei lo a fa neihchun le a fapa neihchun bak cu a rak thi ti kha a si cu. Mi tampi nih khua chung cun nuhmeinu cu an kalpi kha ruat hmanh u law Jesuh kha mi tampi nih an zulh. Nuhmeinu fapa neihchun ruang a thlahtu kha mi tampi nih an zulh ve i mibu bu hnih kha Nain khua hauka an i tong ti cu kan mitthlam i van conh khawh kha a ṭha ngaingaimi a si. A tanglei rel hna usih. Bawipa nih cun amah cu a hmuh tikah a zaang a fak ngai i ṭap hlah tiah a ti. Jesuh nih khan zei ruangah dah hi nuhmeinu hi a zaang a fak khun kan ti ahcun Baibal nih a chim bantukin fadang a nei lo. A tar tikah amah cawmtu ding fapa a neih chun a si. Fadang zong a nei lo. A neih chun fa nih a thih tak tikah Jesuh nih cu thil a theih tikah Baibal nih a zaangfak nga ngai ti. Jesuh lawng hlah kha nu a zaangfak lomi minung kha hohmanh an um lai lo. Zeicah? Fa neih chun i thih tak cu van ruat u law a fah ning ai dang te. Kha cucun a tanglei ka van rel ṭhan lai i cun a va kal i ruak kuang kha a tongh i a zawntu hna cu an dir i Jesuh nih tlangval pa tho tuah kan ti tiah a ti. Mahika zawnte hi kan Lai Baibal thiang nih hin a biapi ngaimi biafang pakhat a hrelhmi a um. Cucu ka lehmi Baibal hi ka rel a hau ko. Mu. Biapi taktakmi biafang a hrelhmi a um i atu kan relmi khan Lai Baibal thiang nih cun Jesuh kha a va kal i ruak kuang kha a tongh. Cucun an dir a ti. Cucun tlangval tho tuah tiah a ti kha. Ruak kuang a tongh timi lawng kha khaka a biapi takmi biafang a hrelhmi um i ka lehmi Baibal ka rel lai maw? Nan ngei maw nei lo ka thei lo. Rawluk Study Bible kha nan kut a um maw um lo? A um ahcun rak zoh hmanh u law a biapi taktakmi biafang Lai Bible a hrelmi um. Ka van rel lai ei. A ra i onmi ruak kuang kha a tongh i kha onmi ruak kuang ti bak kha onmi timi te kha Lai Baibal thiang nih a hrelhmi a si i mah khakha Mirang Baibal Mirang ca nan rel khawh lai ka zumh i atu ah nannih cu Mirang ram ah ummi hna nan Lai holh hmanh hi a philh dengmang mi hna nan si kho men dah ko te. Cucaah Mirang Baibal kha kuang kha a tongh. Khakha zei ruang ah dah cu tluk in biapi ah na chiah nan ti si ahcun a tanglei te kan van relmi ah khan zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh nih khan tlangval pa tho tuah kan ti kha. Ruakkuang chung i a ummi mithi kha Jesuh nih thawh a fial i cuticun a tangah zeidah a si? Caang 15, mithi pa cu a hung ṭhu i kha onmi ruakkuang si hlah sehlaw a hung thawh tikah khan zeidah cang lai nan thei ko lo maw? A thawh zong a tho kho lai lo. Cun a thawh khawh si hmanh ah khan a cal hrawng kha ruakkuang an chinhnak nih khan ai tauh bak lai ti kha a fiang. Cucaah cun Lai Baibal Thiang nih a biapi ngaimi biafang a rak hrelhmi ah khan onmi ruakkuang timi on timi kha a rak hrelhmi kha si. Ruakkuang lawng in Lai Baibal nih a chim. Cuticun Jesuh nawl pek bantukin kha tlangval pa kha ruakkuang chungin a hung ṭhu i Kha Baibal kha ṭha tein zoh tuah sih mu. Hi ka lehmi ahcun valno tho tuah tiah a ti. Mithi cu a tho i biachim a hun thawk. Tein ruah a herh nga ngaimi cu mithi cu a tho i biachim a hun thawk. Lai Baibal thiang ka van rel ṭhan lai mu. Mithi pa cu a hung ṭhu i bia a hun chim i Jesuh nih a nu sinah khan a pek. Biachim a hun thawk i Mirang Baibal na ngeih na rel si ahcun he began to speak. Ka he began to speak. Biachim a hun thawk ti bak si. Ka ten Hi Baibal hi tuzing ah kan cawng i kan thei i Jesuh nih mithi pathum a thawhtermi lakah a pakhatnak a si. Cucu a khua min a chim i nain mithi pa min a chim lo i a nu min zong a chim lo nain a chimmi cu nuhmei nu fapa neihchun le fa neihchun a si. Cuticun mi nih an zaangfah tuk i a ruak thlahtu zong an tam. Cuticun hauka an phak, thlan hmun an phak hlan hauka ah Jesuh zultu mibu he an i tong. Mibu pahnih an i tong i cuka ah Jesuh nih kha minu a ṭap cuahmahmi kha hmuh tikah a zaangfak tuk i ṭap hlah a ti i a va kal i onmi ruak kuang kha Jesuh nih a va tongh tikah ruakkuang chung i a ummi mithi pa numeinu fapa cu valno tho tuah a van ti i a tho colh. Cun a thawh le cangka a nunh le cangka Baibal nih a chimmi cu biachim a hun thawk i ti kha kan hmuh. Baibal hi a ṭha tuk i tuzing i kan ruahmi kan hmuhmi kan cawnmi Baibal zong hi a ṭha lawlaw i Jesuh nih mithi pathum a thawhtermi lakah a pakhatnak kha a si. Cu mithi cu a thawh le ka Baibal nih a chimmi cu biachim a hun thaw timi kha a si. Khakha chinchiah a tlak te. Khakha taksa a si ti kha philh hlah usih law. Taksa in a thimi kha Jesuh nih taksa in a nunter. Tuzing i kan cawnmi cu zei taksa thih kha si lo, taksa nun kha si loin thlarau lei i kan thih ko lio ah khan Khrih sinah a kan nunter ti kha Efesa dal nih cang li cang ah kan hmuhmi kha si kha philh hlah. Thlarau lei i kan thih ko lio ah thlarau lei in a kan nunter. Taksa in a thih lio ah khan taksa in Jesuh nih a nunter. A nun le cangka Baibal nih biachim a thawk a ti. Zei bia dah a chim timi Baibal nih a ṭial lo. Hi cu cah zeidah a chim hnga timi hi zawndam cun tampi chim khawh a si ko. Zeidah chim hnga van ti tikah oh zeidah nan tuah ti zong a ti khawh men mu. Zeicahtiah cun mibu kha hmu hna cu khatlei ah Jesuh zultu mibu, amah ruak thlaktu mibu, A van nun bak i a mit a van au tikah zeidah nan tuah ti kha a chim khawh men. Cu tikah cun a pawng i a ummi a nu nih, Pate, na thi pei, thlan ah vui kan in tim i kan in kalpi cu, tiah a nu nih hei ti sehlaw, kha tlangval pa nih khan, ziah kan u cu ti siah zeitin a ka nun kun? A ti hnga i, cuticun A nu nih cun ruakkuang pawngah a dirmi pa kha a kutdong in a hei sawh lai i, khi pa nih khin an nunter ee, a hei ti khawh men ti. Cu Baibal a um lo mu. Asinain Baibal um i bia a chim, biachim a thok. Zei bia dah a chim? Baibal nih a ṭial lo. Cucaah atu ka chimmi kha a si khomi a si. Asinain a biapi taktakmi cu zei? Mithi kha a nun le cangka a minung hawi sinah bia a chim colh. An i pehtlai. Cu za ah za el khawh lomi biatak. Kan holh lai mu. Mithi pa kha a nun le cangka a thi lomi a nungmi hna he pehtlaihnak an nei colh i biachim a thok. Ka nu, zeidah nan tuah? Aw, mi zapi zeidah nan tuah? Kha a nungmi hna sinah bia a chim. Cucu zeiti hmanh i kan el khawh lomi Pathian bia a si. Asile kan cawnmi cu thlarau lei i a thimi thlarau lei nun a si caah thlarau lei in minung hi a thih lio ah vailamtahnak Jesuh khamhnak thawngṭha bia hna nih a theih i a thinlung le zumh le cangka Thiang Thlarau kha a ra i cu zumtu thlarau he ai ton le cangka cu zumtu cu thlarau lei in a thimi kha thlarau lei ah nunter a si ve. Cuticun thlarau lei a nun le cangka cu thlarau lei a nungmi nih zeidah a tuah? Ṭha tein ngai hmanh u. I chinchiah u. Kan molh lai mu. Taksa in a thimi nuhmeinu fapa kha Jesuh nih taksa in a nunter le cangka a hmaisa bik Baibal nih a chimmi cu biachim a hun thawk i Aho sinah? A nu sinah a si kho. Mi zapi sinah a si kho. Asinain a zei si hmanh a nu a si zongah mi zapi a si zongah a thawhtertu Jesuh sin a si zongah zeidah biapi? A nungmi le a nungmi cu an i pehtlai. Relationship pehtlaihnak an nei colh. Cu bantukin thlarau lei a thimi kha thlarau lei nunter a si le cangka thlarau lei a nungmi a nung zungzalmi a Pa Pathian he an i pehtlai colh i mah cu bia cu Baibal ah ai dawh takmi Biakam Thar ah hin voi thum a um i voi khat cu Jesuh chimmi si, voi hnih cu zum, zumtu a nungmi zumtu chimmi si ka van rel ta lai i Rom dal riat cang hlei nga ka rel lai ṭha te ngai hmanh u. Zeitintiah ṭihnak le sal sinak thlarau kha nan co lo i fa sinak thlarau kha nan co. Amah thawngin, cu thlarau thawngin, Abba, ka Pa, tiah kan au. Abba ti hi Biakam Thar ah voi thum a um. Chin cio. Atu kha voi khat, a voi hin ah ka van rel lai mu. Atu ka relmi kha Rom dal riat cang hlei nga si i Atu ka van rel ṭhan dingmi hi Galati dal li cang cang ruknak ka rel lai. Fa nan si caah Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lungthin ah a run thlah i Abba, ka Pa, tiah a au. Thiang Thlarau le minung thlarau kha an i ton bak ah hin cu minung cu thlarau lei ah a thi lio bak ah thlarau lei ah a hung nung cang i a nun cangka thlarau lei ah thaw a chuah colh i Pathian timi sertu Pathian khi Abba ka pa tiah a auh khawh. Mah hi Abba hi mu Aramaic holh a si. Vawlei cung holh dang in leh khawh a si lo an timi pakhat a si. Zeicah Aramaic lawng nih an neihmi si. Cucu zeidah a si tiah cun fa a simi nih a pa tak a simi a kawhnak khi Abba cu si. Kannih Laimi cu bianabia ka pa kha hei thi seh law ka nu nih va dang hei nei seh. Ka nu va ngeihnak ah cun ka kal i ka nu va pahnihnak cu kan Lai holh ah cun pa ei kan ti. Ka pa ei si cang. Ka pa taktak si lo, ka pa ei si. Asinain ka pa ei kha ka kawh tikah ka pa ei tiah kawh phung si lo. Ahohmanh nih an kaw bal lo. Pa ei zong kha ka pa kan ti i kan pa taktak zong kha ka pa kan ti. A kawh ning kan nei lo, a min lawng kan nei. Leicung miphun dang zong an nei lo. A neimi cu Aramaic lawnglawng an rak si. Cucaah Aramaic nih cun fa nih a pa a kawhnak lawnglawng ah khan Abba si. Chinchiah awk ah aa tlakmi bia Baibal bak si. Hmailei zong chinchiah u. Kha cucaah thlarau lei in a thimi kha thlarau lei a nun le cangka sertu Pathian khi ka pa a si tiah hngalh i a fa ka si ti zong aa hngalh ve i cucaah fa nih pa a kawhnak Abba timi te cu Pathian khi kawh hram a thaw. A ṭhat khawh ning cu mu. Kha tlang kawm si mu. Nain khua nuhmei nu fapa a thimi kha taksa na thi. Phum dingin an kalpi lio ah hauka ah Jesuh he an i tong. Jesuh nih onmi ruak kuang kha a tong i a zawntu zong an dir ve ko. Jesuh nih tlangval tho tuah. A hung tho colh. Onmi si caah a tho colh. Onmi ruak kuang si. Cun Bible nih le cangka zeidah a chim tiah cun biachim a hun thok i he began to speak. A va ṭha ve ti. Aho sinah dah bia chim? A nu sinah si kho. Zapi sinah si kho. A thawhtertu Jesuh sinah si kho. Ho sin zong a va si ko seh. A poi lo. Zei bia dah a chim? Bible nih a ṭial lo. A poi lo. Zeicah? A chimmi vial a za. Biachim a thok. Aho sinah a nungmi hna sinah. A thi ve lomi a nungmi hna sinah biachim a thok. Zei ruangah a nun cang cu teh? A nungmi le a nungmi cu an i pehtlai. Cucu za ah za i a palh kho lomi tahnak. A nungmi nih thaw chuah lai. Taksa nungmi nih taksa in thaw chuah. Thlarau i a nungmi nih thlarau in thaw chuah. Thlarau thaw chuah cu zei? Thlarau lei na nun a si ahcun mu, thlarau lei a nungmi Pathian sinah khin Abba, ka Pa, tiah na au lai i cucu thlarau lei i thawchuah timi cu a si. Hihi kan Bible caah cawn a rak herh ngai ngai mi theihfian a rak herh ngaingai mi pakhat cu a si. Cuticun a nungmi zumtu na si ahcun thlarau lei ah na nun cang caah thlarau lei in thaw na chuah lengmang lai i cu sullam cu thlarau lei a nungmi na pa Pathian khi pehtlaihnak nan nei lai i ka pa na ka dawt ka lawm ka pa ka thlarau zungzal nunnak na ka pek ka lawm ka pa leicung i ka herhmi vialte dongcat loin nihin zong ah na ka pek ka pa kai lawm ka pa kai lawm. Cucaah cun mu tuzing ah hi Baibal a cawngmi hna Laimi hi Pathian sin i thla kan cam tikah ka pa tinak in zeidah kan chim deuh? Bawipa timi hi a tam deuh i Bawipa zong cu a sual ka ti lo. Asinain mu kan hnunglei democracy term khat ah kan neih lio ah khan vuanci choh a simi pa cu Falam pa si i cucu a zung ah a ṭhut lio ah kan va kal lio ah kannih nih cun saya pa kan ti lo le bawipa kan ti ko lai mu. Zeicah an min in kawh phung zong si lo ve kannih nih cun bawipa bawipa kan ti ko lai sayapa kan ti lai. Asinain a fapa ra seh law bawipa kan ti lio a fapa nih ka pa a rak ti ko lai. Bawipa lai lo ka pa a rak ti ko lai cu. Cucaah cun mu Pathian khi Bawipa kan ti hin kan palh lo bawi si lei le van a bawi bik a si. Asinain na ruat bal maw? Lei le van a bawi bik Pathian khi ka pa si ti na hngal maw? Na nunnak nih ka pa ti a hngal taktak maw? Khakha a biapi mi cu a si i cucaah cun kei cu keimah lawng thla ka cam ahcun Bawipa ka ti bal lo. Ka pa na ka dawt ka lawm, ka thlarau na khamh, ka sualnak rel cawk lo, na ka ngaihthiam, na fa ah na ka cohlan, na rocotu na fa na ka ser. Ka lawm ka pa, leicung ka nun chung ka herhmi vialte nihin zong ah na ka pek, ka lawm ka pa, ka lawm. Zeicah ka pa a si, a fa ka si. Pa le fa kha i pehtlaihnak kan neih caah kha Baibal nih cawnpiak a tinh takmi atu i Rom dal riat cang 15 le Galati dal nga cang rui ka rel.